Une fois une ville, Arles, des communautés arlésiennes, gitanes et autres, des cultures romaines, arlésiennes, gitanes et autres, des artistes, Lucien Clerc, Christian Lacroix et autres, et un humble gitan, chanteur-poète José Reyes. Il a fait le tour du monde en compagnie de Manitas de Plata, chanté pour Picasso, Charlie Chaplin, Dali et tant d'autres. Mais nulle rencontre n'a changé cet homme. Simple, vrai, généreux de son talent. Reprenons la route et le voyage avec caravane et enfants, ferrailleur redevenant au retour de ses tournées triomphales. Il est resté gitan dans l'âme et dans le cœur. Motivé par son aura, par son fils Canute, par sa communauté, nous avons créé, André Duvilla, Canot et moi-même, l'association Le Monde de José Reyes, afin de lui rendre hommage et parvenir à la reconnaissance de la communauté gitane par une action socioculturelle. Poursuivant notre objectif pour la défense d'une minorité qui voyage de par le monde, souvent malmenée ou marginalisée, nous nous sommes investis pour écouter leur histoire, riche de traditions, et assister à une intégration réussie dans une ville du sud de la France, Arles. Au-delà de la reconnaissance des gitans, c'est poursuivre l'écriture de l'histoire humaine dans ses différences, dans ses luttes, dans ses combats, ses victoires sur l'obscurantisme et tout ce qui rend les espoirs possibles. Espoir de voir un jour cohabiter les cultures venues d'horizons divers, de réussir le mariage des improbables pour une vie communautaire appelée l'humanité. L'actualité nous rejoignant d'ailleurs dans cette démarche. Pourquoi avoir choisi José Reyes? Pour l'homme, son talent, ses valeurs, parce qu'il est le digne représentant de la communauté gitane. Pour vous tous, il a chanté, gitan, gadjo, arlésien, pour ses amis, ses parents, dans sa ville et au travers le monde. Aujourd'hui, José, fils du vent, issu d'une communauté voyageuse dans l'âme, de cet endroit de France, nomadisme et traditions millénaires vont communier, célébrer et partager leur fierté réciproque pour te saluer. Toi, José Reyes, humble gitan, poète à la voix d'or, à la générosité et au talent incontestable, de cet endroit où tu as posé ta caravane et vécu en famille. Te revoilà chez toi, sur cette place qui porte ton nom, place José Reyes. Tu rejoins ainsi les personnages les plus illustres. Tu n'en demandais pas tant, mais sache que tu portes haut les couleurs et l'honneur de ta communauté à travers le monde. S'il faut résumer tout ce temps que nous sommes ici et ailleurs, nous te disons merci Blanchette pour tout ce que tu nous as offert. L'association, mais merci à la Rivière.